Leh chi teˇ hkui awˬ hk'e haˉ kuiˬ ca nyi toˇ chehˇ ve le, Sayo Press teˇ mehˍ chehˇ ve, Sayo Press. Chi hk'e haˉ kuiˬ te ve law le yoˬ. Haˉ kuiˬ te ve, iˉ kaˆ hpu nawˉ e te le daꞈ jaˇ. Hkaweh nawˉ e k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ lawˬ ve chi le. Daꞈ jaˇ law mehˍ le, haˉ kuiˬ te ve mehˍ ce. Iˉ kaˆ nawˉ e te yoˬ le. Naˉ kaꞈ naˉ jaˇ iˉ kaˆ tiˉ k'o, awˬ loꞈ k'oˍ g'aꞈ leh co ngaˇ bawˆ k'o lehˬ pehꞈ jaˇ mehˍ le. A lo iˉ kaˆ daꞈ jaˇ nawˉ e te yoˬ. A lo haˉ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ le, haˉ kuiˬ tiˉ daꞈ jaˇ law. Iˉ kaˆ lonˉ g'a jaˇ le. Hkaweh nawˉ e k'oˆ ce mehˍ le, hkaweh nawˉ e tehꞈ k'o iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hpawˇ chi oˇ htaˇ k'o aˬ miˍ lawˬ taˆ la kuiˬ law le, aˬ miˍ lawˬ. K'oˆ hteˇ te leh chaw Kanchanaburi te Sayo k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ pawˍ nuˇ ma miˬ paˇ te te loꞈ e te leh maˇ gaˬ ve le. Nuˇ paˇ maˇ maˇ loꞈ e sheˍ ve naˉ. Oˇ mehˍ tcuhˇ ceh gaˬ ve le aˬ miˍ lawˬ. Oˇ, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ le. Chi awˬ hk'e haˉ kuiˬ yawˇ e haˉ kuiˬ te ve le. Kaˆ daꞈ jaˇ mehˍ le. K'ai k'ai laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca haˉ la k'o chaw pawˆ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ haˉ ve k'awˇ ha baꞈ ce le teˇ bawˆ ehˉ ve aꞈ. Bon g'a mehˍ le. G'a nyi chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laꞈ mehˍ le, taˇ leuˉ piˇ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Chi mehˍ le chi awˬ hk'e Sayo River House tehꞈ k'oˆ lo yaꞈ puiˉ haˉ kuiˬ ve le chi ve le. Heˇ le yaꞈ puiˉ awˬ hk'e chi ngaˬ hui chaw kaꞈ haˉ ve mehˍ le. Haˉ kuiˬ le. Chi kaꞈ teˇ haˉ ve hiˉ lawˬ baꞈ ve law mehˍ le, hiˉ ha baꞈ. Iˉ kaˆ lonˉ cawˬ ve le, hk'awꞈ nawˉ paˇ iˉ kaˆ lonˉ. A lo iˉ kaˆ daꞈ jaˇ mehˍ le, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ. Oˇ, nyi mehˍ le. Haˉ kuiˬ bawehˇ. Haˉ kuiˬ bawehˇ le. Haˉ k'aꞈ yehˬ. Iˉ kaˆ zuhꞈ hehˉ kuiˬ g'a cawˬ law le. TV teˇ g'uiˬ le. Chi mehˍ le. Teˇ hk'aw haˉ ve yoˬ le, bawehˇ kaꞈ chi mehˍ le. Mvuhˇ paˇ teˇ hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ htawnˍ ma laˇ le. Oˇ, haˉ kuiˬ daꞈ la mehˍ le. Chi le mehˍ. Oˇ, ca haˉ la daꞈ mehˍ le, teˇ hk'aw haˉ la kuiˬ daꞈ. Teˇ bawehˇ ve nyiˇ g'aˇ zuhꞈ g'a le. Awˬ bon jaˇ.